amphon. Namun walau demikian, sebahagian daripada umat Nabi Muhammad, ibu bapak, walaupun mereka meminta ampun di malam nisfu Sya'ban, tapi mereka tak mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa mereka? Mudah-mudahan tanyoe nyang ka hadir keunoe bang, bapak, ibu, lôn tuan ban bandum tidak tergolong kepada bagian daripada orang yang tak diampuni dosanya oleh Allah di malam Lailatul Qadar, di malam nisfu Sya'ban nyan. Pertama, ureuëng nyang hana geupeuamphon desya lé Allah Ta'ala bak malam nisfu Sya'ban, qati'ur rahim. Orang yang suka memutuskan tali silaturahmi. Bang ngon adék hana dimeugot, tetangga ngon tetangga jimupaké. Kemudian ngon tanyoe hana peugah haba leubeh daripada 3 hari. Nyoe ibu bapak tuan ban bandum, apabila mantong dalam posisi nyoe, ketahuilah ampunan Allah tidak kita dapatkan di bulan, yaitu tepatnya di malam nisfu Sya'ban belakangan nyoe bu, uroe nyan na. Nah, ya. Nyang memutuskan tali silaturahmi. Apalagi beberapa hari yang telah lewat, kita baru selesai melaksanakan pesta demokrasi. Pemilihan dari DPRK, DPRA, DPRI, DPD, kemudian langsung bak presiden yang akan menjadi pimpinan kita di masa yang akan datang. Nyoe le keganjilan-keganjilan, Ibu. Dak jeuet. Nyoe abang-abang kakak lôn tuan ban bandum. Apabila yang kita pilih, yang kita pertahankan, yang tapeuteun-peuteun nangka nyoe, ibu bapak, hana meunang, nyoe bék mupake sabe-sabe tanyoe. Bék mupake sabe-sabe tanyoe. Sebab nyoe pemilihan ka lheueh, pemilihan tanyoe sudah selesai. Jalin tali persaudaraan seperti biasa. Nyoe ingat ibu bapak tuan ban bandum, walaupun pemilihan pesta demokrasi telah selesai, tapi nyoe ulang kaji biu, kita harus mempersiapkan diri kakak untuk mempertanggungjawabkan abang di hadapan Allah nanti ateueh péng caleg nyang ka awak nyoe cok. Ingat ya? Malaikat menanti kalian. Betapa banyak uang saudara kita yang kita ambil namun kita mengkhianati mereka. Nyoe lakée meu'ah bang malam nyoe bapak. Lakée meu'ah bapak. Kalau nyang inong-inong nyoe jujur. Jujur inong, toh nyang icok nyan itôb. Nyang ramé nyoe, nyang banyak nyoe ibu bapak nyoe, nyang banyak menipu ini kita laki-laki. Dum ho tacok. Nyoe tamat tahila ban saboh nyan. Saboh hana tatôb. Han mumang caleg. Tim sukses meurabok ulée. Siapa yang salah? Caleg mengatakan tim sukses yang salah, hana habéh bagi péng. Tim sukses ka lheueh habéh bagi péng. Rakyat ternyata, rakyat. Kenapa pemimpin kita tak baik? Ternyata rakyat sendiri juga tak baik. Deuh-deuh gok-gok meudoe nyang salah tanyoe. Introspeksi diri kita sebagai yang dipimpin, baikkah kita ataupun tidak? Dan tanyoe pemimpin juga demikian, Bang. Bukan maknanya kami masyarakat itu tak baik semua. Oke kan? Jadi, makanya bang-bang lôn tuan, kakak-kakak lôn tuan ban bandum, nanti kalian pertanggungjawabkan peue nyang ka awak nyoe cok singoh di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Sehari sebelum pemilihan terjadi, serba 35 peunoh. Ngon ibu-ibu. Nyang bloe daster, bloe toulée, nyang bloe bajée aneuk miet. Na kadang sebahagian malam nyoe nyang toulée, toulée caleg. Ya kan? Nah, jilbab nyoe jilbab caleg. Nah, pakailah, pakai, pakai. Berikan kepada anak-anak kalian. Jangan lupa, catatan tetap ada di tangan malaikat Allah Subhanahu wa Taala. Akan tapeutanggung jawab singoh bang bapak di hadapan Allah. Amal kita banyak, Teungku, nyang nyan han gadôh tapeutanggung jaweueb. Man kiban cit cara, Teungku, supaya kamoe bék kamoe meutanggong jaweueb singoh di akhirat, Teungku? Pulang balek péng caleg. Pulang balek. Hana lé, Teungku, ka habéh, Teungku. Soe yue peuhabéh? Lakée bak lakoe, pulang balek. Pulang balek. Nyan caleg nyang hana meunang cit teungoh mumang cit dong. Pulang balek. Nggih. Serba salah nyoe. Nyang tukang peuilap-ilap caleg nyang geutanyoe. Dibom, geubom péng watée nyan untuk 100 pemilih, 100 suara. 301. 30 juta, bom. Ketika penghitungan suara, siblah neuk. Nyang laén ho. Mahan geukheun lé Pak Salam Pasar Pagi ka kapo lôn. Ya kan? Memang itulah kenyataannya. Nyoe rakan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe bagi abang-abang lôn nyang kalah, bang. Mungkin bukon langkah droeneuh, bang, dalam thon nyoe untuk menjadi wakil kami di DPRK atau DPRA adanya. Mungkin na 5 thon nyang akan ukeue. 5 thon ukeue singoh ék lom. Meunyoe hana meunang Teungku, ék lom. Hana cit meunang Teungku, ék lom. Sigohlom jak bak tanoh bék peuék ju. Nyan. Sebab kesempatan itu telah Allah berikan untuk kita. Tenang dong. Sabar. Mungkin hana keu terpilih tanyoe jinoe, bang. Itulah yang terbaik menurut pandangan Allah untuk kita. Siapa tahu, siapa tahu bila tanyoe terpilih menjadi wakil rakyat di DPRK atau DPRD, DPRA, siapa tahu pangkat dan jabatan itu yang mengantarkan kita ke neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tak ingin kalian masuk neraka. Geupeuteun pangkat. Sabar, bang, sabar. Sabar kalian. Hana bisa sabar, Teungku, péng le that abéh. Soe yue jok? Iya, sabar. Memang kadang mungkin ya, keputusan Allah nyoe kebanyakan sebalik daripada kemauan kita. Itu wajar, Allah Maha Tahu, kita tak tahu. Le keputusan Allah yang terjadi bak tanyoe nyoe, kakak ibu lôn tuan ban bandum, tidak lain kadang-kadang di luar daripada kemauan kita. Inoe geutanyoe peureulée woe bak takdir. Ana urid wa anta turid, wallahu fa'alul lima yurid. Kita mau punya kehendak, orang lain juga punya kemauan, tapi kemauan Allah itu pasti yang akan terjadi dan itu yang terbaik bagimu. Kan? Kacamata pandangan tanyoe, bang, jauh berbeda dengan pandangan Allah. Jauh berbeda, tak sama. Ibaratnya lagée tanyoe tajeungeuk rot dalam ruangan. Lubang kecil, melalui itu yang kita lihat. Pandangan Allah melalui di atas menara sungguh sangat jauh berbeda pandangan orang yang di dalam ruangan. Ih, beuna, bro, ah? Ngon ureuëng nyang kalon dari ateueh menara. Geuh nyan. Maka bila gata tak meunang, sabar. Makanya orang tua kita dulu, dididiknya kita sebagai anak-anak mereka dan cucu-cucu mereka dengan menerima segala takdir Allah. Dan pendidikan orang tua kita dulu sampai sekarang masih membekas di batin kita. Tuh, untung. Tanyoe aneuëk ureuëng Aceh pada umumnya, Aceh Timu, Aceh Utara, Banda Aceh, Aceh Selatan, Aceh Barat. Mandum rata-rata tanyoe bang aneuëk ureuëng Aceh tak pernah rugi. Hantom rugoe, kaya apa? Hana rugoe. Kaméng gadôh lhée neuk tinggai sineuk, untông itinggai sineuk. Lhée neuk gadôh. Limong neuk lam umpung, ban limong ipeusoh lé awaknyan, untông itinggai umpung. Nyang umpung, untông. Siapa mengajarkan untung? Nenek-nenek orang tua kita dulu. Apa makna untung? Redha dengan ketentuan Allah. Musibah, kecelakaan, ancu Honda, untông hana patah tigam. Patah, untông hana mati. Mati, untông mati tigam, meunyoe udeb hanjeuet keu ureuëng lé. Cayée sikan. Ui. Untung redha kita dengan ketentuan Allah. Nyang dari manyak dari gadih hana lakoe sampai tuha, untông cit. Ilôn untông hana lakoe. Sijih ancu muka peulaku lakoe. Nyang hanco muka untông cit, ilôn dak ancu-ancu, untông na lakoe. Untông. Ini yang mesti kita praktekkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Redha dengan ketentuan Allah. Nyoe biasa ditubit lam babah, namun tak berbekas di batin kita. Ibu bapak teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe bagi abang-abang lôn tuan, yang kalian kalah daripada pemilihan, bang, sabar kalian, sabar. Makna ilôn peugah nyoe peue? Sayang lôn keu awak nyoe. Bék sampai ka lheueh habéh péng tabileueng-bileueng kaseue tanyoe. Trok rumoh sang wali meu'mon nan nyoe man. Oh, dong sang wali meu'mon. Kan dak indah. Uang bisa dicari. Uang bisa diusahakan. Pangkat dan jabatan bisa diusahakan. Meunyoe akai gadôh ho tamé. Pat tamita. Di rumoh sakét jiwa, Teungku, rumoh sakét jiwa hana akai. Ureuëng-ureuëng hana meuakai mandum inan. Meunan jih. Maka jih, Ingat kita kepada takdir Allah itu yang terbaik bagi kita. Dengan demikian, insya Allah, sedikit demi sedikit kita akan bisa menerima keputusan Allah terhadap diri kita sendiri. Geuh nyan. Dan abang-abang lôn nyang ka meunang, bang, walaupun gohlom pleno. Abang-abang nyang ka terpilih, ingat, bang, di ketika kalian nanti duduk di kantor kalian, jangan kalian lupakan kami yang berjuang mati-matian di bawah ini untuk memenangkan abang. Lam-lam seupôt kamoe glong baliho na teuingat, bang. Kupi mutang kamoe, supaya kalian bisa menang. Nyan bék awak nyoe peutuwoe kamoe. Teukeudi sigoe-goe kamoe jak u kantô inan bék awak nyoe musöm lam kantô. Peugah basa pam hana, Bapak. Kami ingin bertemu kalian di kantor itu bukan butuh kami uang kalian. Bukon tujuan kamoe jak lakée péng awak nyoe. Kami butuh tanda tangan kalian. Tanda tangan dong. Ma meunyoe woe inan teuk na péng minyeuk. Nyan teuk meubiuk geuh nyan. Itu. Dan tanyoe bang nyang tim-tim sukses, lagée nyan cit, kita musti sadar diri. Bék umpama jih ka caleg nyang tapeuék nyan meunang, tanyoe bék siat-at jak u kantô. Ban beungoh ka na muka tanyoe inan. Ban beungoh boh idong tanyoe inan. Bungu gok ikalon tanyoe. Iji muka sabe-sabe takalon na tanyoe ibu, cuba kalon lakoe tanyoe nyang ka sabe-sabe takalon. Kon bungu cit tanyoe. Meupayeuk-payeuk i rumoh keunan, meupayeuk-payeuk nyan cit deuh. Maham bungu tanyoe. Lan tanyoe, lan, lan, lan. Saling mengertilah ya. Jadi supaya indah kehidupannya saling pengertian. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Yang pertama, orang yang tak mendapat ampunan daripada Allah di malam nisfu Sya'ban, yaitu orang di mana mereka suka memutuskan tali silaturahmi. Orang yang memutuskan tali silaturahmi itu lebih hina, lebih keji dibandingkan Fir'aun laknatillah. Fir'aun nyoe hancô, bang. Dah teupeue? Fir'aun. Fir'aun yang mengakui dirinya sebagai Tuhan. Suatu ketika, taulang biuk. Fir'aun nyoe pernah kedatangan tamu istimewa ke rumahnya. Nyoe jamé istimewa. Tamu istimewa Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di-Isra Mi'rajkan. Ya kan? Tamu istimewa Fir'aun watée nyan soe trok? Iblis. Iblis nyoe ibu bapak teman akrab Fir'aun, saboh bantai éh wa. Saboh bantai éh. Trok Iblih keunan, Fir'aun duek ateueh kursi lagée nyoe, teungoh kursi santai, panamah teuh ipép. Kon maksud panamah nyoe rukok Fir'aun. Ah, panamah. Nyang maksud lagée nyoe, bang. Bah hana teupeue kheun nyang laén. Nyang teuingat nyan ju ilée. Man na ipép rukok Fir'aun teungku, bapak kuteupeue na lôi nan. Boh gambaran dong jadi mangat nyambung. Cerita teungoh malam, pandai serius-serius dah. Trok Iblih. Geutok pintu. Hana ijok saleuem, Iblih. I dalam pih Fir'aun bri jok saleuem. Sama. Soe luwa nyan? Kheun lé Fir'aun. Hana iseuôt Iblih. Soe luwa? Fir'aun nyan kakak ibu bingkeng jih. Ci bingkeng Fir'aun, maka nyang bingkeng-bingkeng jinoe nyan keuh nyang seutôt. Lôn aku peugah keu lakoe awak nyoe. Nyan bék awak nyoe peugah ma trok u rumoh eunteuk lakoe bingkeng Fir'aun nyoe. Kon. Nyan lakoe nyoe. Iseungab Iblih. Ah, jok ju ilée, jok ju ilée. Teungoh jak sumbangan, jok ju ilée. Dandang iwoe nyoe cit keuneuk woe. Sigohlom iwoe jok ju. As-sadaqatu tamna'u maitatas su. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah itu mati dalam keadaan tak membawa iman. Ha, meunan. Nyoe tapeugah tanyoe, tanyoe na tajok. Lôn leh nyoe. Nyoe teumé aja nyoe. Na deh. Na, bang. Nyoe cit siôn tu. Empat. Nyoe siôn tu. Nyoe ngon tanyoe dah temong nyoe dah. Lheueh tapeugah, lheueh meulah dah. Dah lah ya. Ah, jok, jok, jok. Ayah, jok, sedekah, jok, jok. Nyang na leubeh bloe kueh aneuk miet bunoe culok-culok jaroe keunan. Nyang hana teungku, nyang hana culok-culok ngon jaroe keunan. Bèk teutarik mata nyang kana. Jahanam buet. Laju. Nyoe abang-abang nyang kira-kira eunteuk trok kotak keunan agak ikalon-kalon ho laén, bèk trép that inan dan hana. Bèk malèe ngon tanyoe kareuna tanyoe. Sabab na seubahagian tanyoe cit memang hana kiban tapeugot. Hana. Kon han tajok, memang hana. Peue tajok? Rukok pancong. Tajok nyan mah bak awai lom. Ha, ya dah, jok, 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 jok. Ha. Dah ya? Ada. Keunoe ju, nyang ka, ka keunoe ju. Ka dah? Hana iseuôt Iblih, igeutok lom. Hana iseuôt Iblih meunoe. Teuga igeutok lé Iblih. Ilap Fir'aun, beungèh hai. Ngon bingkeng, bagah beungèh. Mata hu. Buka pintu lé Fir'aun, ikeuneuk hamok sigoe. Ikeuneuk hamok. Ipike untuk ipeugayek lam até Fir'aun soe teuma poyang-poyang Tuhan. Geutok pintu, itanyong soe hana seuôt. Lagèe nyan buka pintu, lagèe nyan ikeuneuk peulabeuen lé Fir'aun, ikalon Iblih. Meuteun lapah Fir'aun. Oh kah, Blih. Kheun lé Iblih. Kheun lé Fir'aun, pakon cit han kah seuôt watèe kutanyong soe? Ibalah lé Iblih. Mapeue cit kapeugah kah Tuhan lé, meukée likot pintoe hana kateupeue. Tuhan nyan Fir'aun dia tahu yang tersembunyi dan yang zahir. Tuhan geuteupeue peue nyang na lam alam, peue nyang na di luwa alam. Tuhan geuteupeue sineuk binatang hitam yang berada di dalam batée itam, kemudian berada dalam gelapnya malam. Tuhan tahu binatang itu ada di sana. Nyoe kah, lôn likot pintoe hana kateupeue Tuhan peue, Tuhan baneng. Kheun lé Fir'aun, bèk teuga-teuga that kakheun. Iteupeue lé awak nyoe hana ipatéh lé lôn Tuhan. Kira jih Fir'aun hana yakin cit jih Tuhan. Maka karena kai yakin. Fir'aun nyoe bang usianya itu satu riwayat mengatakan 600 tahun. 600 tahun. Yang dia akui dirinya sebagai Tuhan itu 400 tahun. Lheueh pakon ureueng-ureueng lagèe nyan trép maté. Cit ka na i gampông nyan nyang hana seumayang, oh trép meuninggai. Makanya bapak-bapak meunyoe keuneuk trép meuninggai, bèk seumayang. Mangat nuraka preh di akhirat nyoe. Nyang gèt-gèt bagah meuninggai. Ha, ulama-ulama cuba kalon teungku-teungku i gampông kadang na nyang gohlom meukawen ka meuninggai. Kiban cit ka lagèe nyan. Adék ka? Tamong Fir'aun duek balek, piep rukok. Iblih hana piep rukok jih. Adék ka? Iblih hana duek. Ikeulileng keu Fir'aun lé Iblih watèe nyan teungoh ikalon keu ateueh puncak ulèe Fir'aun ateueh nyoe tu ulèe Fir'aun talak Fir'aun tu. Akhé buet trok u likot Fir'aun peue ikheun lé Iblih. Oh, paléh kau. Duek paléh-paléh lôn Fir'aun hana tom kupeugah lôn Tuhan. Ikah lheueh hanco muka kah, paléh akai-akai keu lom. Trok até kapeugah kah Tuhan. Kheun lé Fir'aun watèe nyan. Siapa dulu dong, Bang Un? Fir'aun bangga dia dikatakan ketika dikatakan jipaléh bangga jih. Ketika ipeuék-peuék seumangat babu nyang maksiat na galak Fir'aun. Nyoe tabiat nyoe mantong jinoe na bang. Ketika tanyoe galak mabök-mabök, ban icap mantong lé ureueng mantap bang. Meunyoe dub nan bang tarek bang hana hoyong bang sampai bang mantap bang. Itanyoe oh embong habéh. Tanpa kita sadari, kakak ibu lôn tuan ban bandum, terutama abang-abang lôn tuan ban bandum, efek sampingnya dari apa yang kita hisap dan kita minum sekarang, di kemudian hari itu akan sampai terhadap diri kita. Bak watèe trok efek nyoe singoh bang, bukon ngon tanyoe nyang lagèe nyoe-lagèe nyoe nyan nyang tukang jak kalon tanyoe sakét bang. Istri, anak yang kita bebankan ketika itu. Ingat, ha? Maka itam lé inong tanyoe bèk bang piep lé nyan bang. Bèk manjeuet nyan bang. Keu tanyoe singoh nyoe, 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 nyoe. Két maté tanyoe. Kamoe tam makon laba keu kamoe. Ayo. Ah, kah paléh Fir'aun. Gèt ikheun lé Fir'aun. Tapi ka hana peue teugaboh lé Fir'aun. Duek paléh-paléh ka gohlom-gohlom tak lom paléh. Na saboh umat singoh Fir'aun, umat di akhir zaman, yaitu umat Muhammad. Di mana mereka saling memutuskan tali silaturahmi. Bang ngon adék hana jimeugot, tetangga ngon tetangga jimupake. Maka Fir'aun, posisi umat nyan singoh, awaknyan namboi sa, kah namboi dua paléh, lôn namboi lhée. Ternyata ibu bapak, orang yang memutuskan tali silaturahmi lebih keji kita dibandingkan Fir'aun. Bukan rot murtad ilée, rot buet. Makanya bang-bang tuan bandum, mari sama-sama tanyoe dalam menyongsong bulan Ramadan nyoe minta maaf sesama-sama kita. Pat meurumpok bak jalan lakée meu'ah. Nyang nangka nyoe ijo-ijo aneuk mata takalon nyoe tajak lakée meu'ah. Namun, yang paling baik, Rasulullah pernah mengingatkan Uqabah. Peue geukheun bak Uqabah? "Ya Uqabah, maukah engkau kuajarkan beberapa amalan? Bila kau mau melakukannya, Uqabah, maka Allah akan memberikan pahala kepadamu lebih daripada amal yang lain." Meunyoe amal nyoe 100, 1000 diberikan 100, maka amal ini 1000 pahala diberikan oleh Allah. Meunyoe amal nyoe geujok lé Allah 10, maka ini 100 pahalanya diberikan oleh Allah bila engkau mau melakukannya. Lôn tem, ya Rasulullah. Apa amalan itu, ya Rasulullah? Pertama, sil man qata'aka. Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Kon tanyoe nyang galak peuputôh saudara, manggak nyan cit han meusyedara ngon tanyoe. Kiban, tanyoe nyang jak lakée meu'ah bak gobnyan. Kon tanyoe adék nyang han saudara ngon bang, tapi bang hana diakui lé tanyoe sebagai adék. Namun ketika itu kita sendiri sebagai adék yang datang menjumpai abang kita untuk meminta maaf. Salah gobnyan, tapi tanyoe nyang jak bak gobnyan. Ini mudah kita ucapkan, bang, tapi sulit, kakak, untuk kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Tapi cobalah, bila sanggup tanyoe lagée nyoe, insya Allah, insya Allah, insya Allah, pahala lebih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ibu-ibu lôn tuan ban bandum, mulai singoh beungoh, jak tanyoe bak caleg-caleg, ha. Ka peumeu'ah, ka peumeu'ah desya makcik. Kon, cik? Hana makcik top kah nyan. Dan nyang makcik peulaku lagée nyoe kon ka hantong na wa-wa laén lom. Nyoe makcik jak bak ilée. Meunyoe ka lakée pulang péng ka hana lé péng makcik. Ka peumeu'ah desya makcik. Ka peuidin péng ngon tu makcik. Wah, hana lôn peuidin. Meunyoe hana ka peuidin hana masalah. Jeuet utang makcik bak kah. Teungoh meunyoe kana raseuki makcik, makcik jak intat. Meunyoe na lagée nyoe cara tajak kakak ibu lôn tuan bandum abang, meulinggai tanyoe. Gohlom na mudah raseuki untuk lakée tabayeue utang nyan. Meulinggai, Allah yang akan membayar utang ini nanti di akhirat. Lakée meu'ah dah ilée. Ah, ni, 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 ada jam, ada jam. Ya, ada. Dan yang lebih lom, minta maaf kita kepada suami kita sendiri. Ah, nyoe lam kawan nyoe ibu bapak, nyoe lakée meu'ah nyoe hana susah bak lôn. Nyoe na seubahagian tanyoe malam nyoe kadang nyang ka pisah teumpat éh ngon lakoe na nyang 2 buleuen. Rumoh sapat, tapi éh hana. Nyan kiban, malam nyoe teuk pakat éh bali. Oh, iya nya. Ayah hai, malam nyoe bèk lé bak dapu taéh. Pak cit, no. Iya nya. Dan tanyoe bapak lagée nyan cit, usahakan paksa diri kita. Ayah, tulak pintoe kama biu untuk kheun bak jih. Jeuet ku éh nan. Meunyoe iseungab inong tanyoe umpama hana iseuôt sapeue, nyan meutanda jeuet. Tamong ju. Bèk poh iseuôt, sabab inong nyoe jih na sifeuet malée. Embong na bak jih, malée na bak jih. Sok jual mahal, jual mahal. Ah, dibaneng nyan. Jual mahal. Tanyoe, meunyoe ka lagée nyan, mumpama ju. Peuteun apa yo? Ju nan. Bèk tapaksa tanyoe. Tanyoe meumuphom. Sifat dan kriteria seorang wanita kita harus mengerti. Kalau diamnya seorang wanita, jeuet. Jeuet tanyoe meukawen. Engkau meukawen saboh teuk jeuet. Meunyoe seungab, tutu ju. Hayak ju. Amok ju sigoe. Tapi meunyoe nyan tatanyong, sigohlom habéh tatanyong, ka jaweueb. Ci ujoe. Kupeucampli. Ya? Bèk enteuk kan mata tulak pintoe jeuet ku éh inan malam nyoe mai, seungab mantong i. Jeuet kalon bak lahé laén na. Jeuet mai, seungab mantong. Bèk tanyong. Meunyoe jeuet ka seuôt jeuet. Meunyoe han jeuet bèk ka batom lagèe nyan. Bèk lagèe nyan, éh ju. Ha. Bagaimana kita bisa memperbaiki diri kita, hubungan kita dengan masyarakat banyak, sementara dengan istri dan suami kita sendiri hana gèt? Jangan biarkan ini. Nyoe ibu-ibu lôn tuan ban bandum, apabila seorang suami tidur ketika malam tanpa reda kepada kalian, dari malam sampai paginya kalian dikutuk oleh penduduk langit dan bumi. Yue ju. Pakai. Nyoe puasa ka toe. Bagaimana nanti keadaan kita ketika berbuka, sabe-sabe meucungam-cungam ngon lakoe, kok hana timang sagai? Lakoe aséng, inong aséng. Peugah haba kok ngon lakoe ngon aneuk. Buka aneuk, buka aneuk. Ngon lakoe, kah, buka aju, kah, buka aju, ya, bah ngon aneuk jih. Tanyoe han tapeugah haba ngon lakoe. Bèk, peubiasa lom. Memang ini sulit. Malu, nah. Ego diri ada, tapi bang, mundur selangkah untuk langkah kita panjang di kemudian hari, apa salahnya? Ngalah dengan alun lagèe nyan. Nyan. Tak ilah nyamuk. Ayo, minta maaf sama-sama kita. Sama-sama tanyoe. Yang pertama, kita benahi keluarga kita. Yang kedua, ngon tetangga-tetangga tanyoe. Yang menyambut bulan suci Ramadan, sebahagian daripada orang yang bahagia dengan kedatangan bulan Ramadan, mereka mau membersihkan diri mereka daripada dosa. Yang sebahagian. Iji ureueng nyang bahagia kedatangan bulan Ramadan nyoe hana musti ureueng nyang bloe teuleukong barô, kue meusilé le, kon meunan. Memperbaiki diri dan menekan-nekan sifat batiniah kita. Uyubul qalbi, penyakit hati, tateugon-teugon lam bulan Sya'ban, itu pun bagian daripada orang yang suka dan gembira dengan kedatangan bulan Ramadan. Orang yang gembira dengan kedatangan bulan Ramadan, maka ampunan di depan menantinya. Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabu, pelit, bingkeng, gob bloe moto jih deumam, gob bloe umong jih teujuk teuuem, gob teurimong meulintèe jih hana mangat badan. Nyoe peunyakét-peunyakét nyoe teugon-teugon. Nyoe mandum peunyakét nyoe na tanyoe, lôn na cit. Sama tanyoe. Siapa pun kita, penyakit hati itu tetap ada. Tergantung bagaimana cara kita menekan sifat itu agar dia tak muncul ke permukaan. Nyan mantong. Teugon-teugon. Teugon-teugon. Nyoe sakét até tanyoe keu gob, teugon, teugon. Gob bloe moto. Hana peue dapat sakét até. Nah, sebagian kan? Gob bloe moto, kredit, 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 kredit. Dua uroe teuh, itarik, itarik. Kiban ureueng lagèe nyoe. Kiban cit keu manusia tanyoe. Paksa kan? Walaupun hati kita tak enak ketika itu, jangan ucapkan dan jangan keluarkan, paksa teugon-teugon. Cit hana mangat até tanyoe. Lakoe tanyoe saboh kantung awaknyan. Di lakoe jih bloe moto, lakoe tanyoe hana, macam hana. Kiban tapeugöt mah. Jadi, tanyong bak lakoe tanyoe, jih pakon bloe moto, tanyoe pakon hana. Mai tanyoe hana, jih na, maka jih bloe moto, tanyoe hana, padahai bloe moto. Nah, antong nyan Honda-Honda saboh ka jeuet. Hana isa lagèe nyan jih bloe moto, tanyoe tabloe cit moto. Nyoe tabloe moto enteuk. Oh, hana, na cash money, tabloe kredit. Nyoe bang, kalau dipaksa lé inong tanyoe cok moto ngon kredit, jangan kalian mau. Dan ibu, meunyoe geupakat lé lakoe tanyoe cok moto ngon kredit, bèk awak nyoe tem. Efek nanti besar nanti di kemudian hari. Di ketika tatôb hana ngon peue tatôb, yeh awak blessing selalu di. Nyan lakoe tanyoe bagah beungèh rumoh. Hana tuho taju. Maka meunyoe ipakat bloe pakèk leasing, bèk tem. Meunyoe ipakat bloe kredit, jangan mau. Peugah bak lakoe, tapasapat biôk-biôk ilèe ayah, singoh meunyoe kana raseuki tabloe cash. Mangat taéh, mangat taék, mangat taduek, mangat taibadah, dan mangat tajak meu'en-meu'en. Hana meupikiran tanggal untuk tatôb nyan. Jih meunan jih. Hadirin ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka ya? Jadi ka nyoe. Memutuskan tali silaturahmi, nyoe hana meuteumé ampunan di malam nisfu, yang kedua, yang hana meuteumé ampunan di malam nisfu Sya'ban itu yaitu orang yang suka mabuk. Balot tibak lé. Meugelek. Enak ya? Tangan tinggong tarék. Meupingkong-pingkong minan lagèe aneuk iték. Nyan habéh seunang tanyoe. Nah, orang yang suka mabuk, tak dapat ampunan daripada Allah di malam nisfu Sya'ban. Ilôn hana geupeuamphon Allah, bubek Teungku. Bubek deh. Ilôn peue urusan lôn peugah, hana nyang patéh han keuh? Hana urusan lôn, malam nyoe hana lôn peugah nyoe beu awak nyoe patéh kon. Tugas lôn malam nyoe peugah, peutroe. Keupeue? Supaya glah lôn di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala di akhirat singoh. Patéh hana patéh, han keuh. Geutanyong singoh lé malaikat, "Ismail." "Na lôn tuan malaikat." "Pernah ceramah awak nyan di Pasir Putih?" "Na malaikat." "Na teupeugah masalah mabök-mabök?" "Na malaikat." "Pakon cit mantong ipiep lé awak nyan?" "Batat tungang malaikat." Na peue kuseut? Habéh, glah. Nyang galak mabuk. Tapi ingatlah, ya. Ada tiga perbuatan apabila orang yang sedang melakukan itu meninggal dunia, kemungkinan besar dia tak membawa iman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Na lhèe boh. Imannya akan naik di ubun-ubun. Pertama, minta maaf ibu bapak tuan ban bandum, minta maaf agak kuto lôn peugah haba biuk, man beutôi bu tapeugah tapi peucit, cit mesti tapeugah. Seseorang imannya akan berdiri ubun-ubun di ketika seseorang itu sedang melakukan zina. Minta maaf ibu bapak, agak kuto lôn peugah haba bacut. Apabila sidroe ureueng nyang teungoh meuzina meuninggai, dia tak membawa iman. Teungoh dipeubuet buet dajeue nyoe, abéh, meuninggai. Kemungkinan besar tak membawa iman adanya. Auzubillah summa na'udzubillah. Maka peue iman tanyoe Teungku? Untuk apa kita iman, Bang? Iman itu kendaraan amal. Tanpa iman, amal tak akan bisa kita bawa pulang ke hadapan Allah. Iman nyoe kendaraan amal, ngon amal nyoe, ngon iman nyoe kita puwoe. Contoh, contoh. Tanyoe keuneuk beurangkat u Sabang, membawa barang dagangan, boh u, tapacking boh u 1000 biji untuk kita bawa ke Seunabang, ke Sabang. Tapreh feri. Boh u nyoe bang adalah amal, kapal feri itu adalah iman. Tanpa feri, boh u han leupah tapuwoe u Seunabang tamé u Sabang. Lagèe nyoe keuh amal, majelis taklim nyang tajak, sedekah yang kita lakukan, kemudian amal yang lain kita perbuat, puasa Senin Kamis na tapeubuet, seumayang na tapeubuet, bantu masyarakat banyak, menolong fakir miskin, ini amal. Ngon peue tapuwoe u hadapan Allah? Dengan iman. Tanpa iman, maka amal akan sia-sia dan tinggal di dunia ini. Makanya kakak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, iman nyoe otak dasar, pondasi dasar agar amal nyoe bisa sampai ke hadapan Allah. Maka meunyoe tapeubuet nyoe bunoe, apabila teungoh peubuet buet nyang dajeue nyoe nyang haram ini, maté, kemungkinan besar tak membawa iman. Pakon? Karena watèe teungoh tapeubuet nyan iman tanyoe, keyakinan tanyoe keu Tuhan inoe iduek bak ubun-ubun. Meunyoe maté, habéh. Yang kedua, peue tapeubuet lom Teungku nyang iman tanyoe bak ubun-ubun? Ketika tanyoe teungoh tacue ata gob, teungoh tapeuplueng honda gob, mupok, maté, hana meuiman. Teungoh tapeuplueng kaméng gob, meusangkot bak pageue, meuhantok bak batèe, meuninggai, hana meuiman. Maka jih, teungoh meunyoe peuplueng-peuplueng ata gob beugèt-gèt biuk. Bèk sampai maté watèe teungoh tapeuplueng. Jok honda gob tapeuplueng, jok bèk teuga-teuga tapeuplueng, na 60 tong. 60 iteumé Teungku daripada maté hana iman. Duh, lubang nyan honda lôn, Bang. Bèk peuduli jak ju. Piôh, Bang, nyan honda lôn, Bang. Bèk kalon-kalon di jih. Jak ju. Pakon mulia dak mamé? Nggak bèk rubah. Mak rubah pakon? Hana iman. Mai bang atau meuiman? Mak tu meuiman. Pancuri kah? Pancuri meuiman. Ya. Oh, lheueh nyan ibeureukat tanyoe kantô polisi. Jak kantô polisi duek ju nyan. Apa susah dah? Dak jeuet bèk. Ha, bèk cok-cok ata gob. Hana bahagia kita hidup dengan harta dan milik orang lain, Bang. Kalau nyang geupeugah lé bak keuchik bunoe jinoe kana begal-begal. Ilôn susah cit lôn kheun begal dah golom ipreh malu. Geli cit lôn. Anak-anak kecil. Oh ya Allah ya Karim. Orang saboh-saboh sapu. Maka nyang kakak ibu, untuk cara kita mengantisipasi anak kita tak demikian, antarkan mereka ke dayah-dayah. Tanyoe hai tajaga, Bang, yakin keu awaknyoe. Sebab kon sidroe i rumoh. Na nyang peuet, na nyang limong, na nyang tujoh, na nyang lapan. Soe keuneuk kumiet? Soe tajak u blang? Nyang lapan ho. Hai tanyoe, nyang keuh kamoe nyang na di dayah yang membantu kalian untuk menjaga anak-anak kalian. Maka karena demikian, nyoe ibu-ibu, antat aneuk tanyoe bak dayah. Antat aneuk tanyoe bak dayah, intat ju bak dayah. Peulom nyoe dayah na i gampông tanyoe. Pulang sekolah ke dayah. Iji tanyoe beukreueh biôk tanyoe ureueng chik nyoe bang. Keras sikit, bèk lebai. Na kajak beuet uroe nyoe neuk, oh nyoe ilôn nyak meuet, mak nyoe ulôn meuet. Hana kajak beuet han keuh, kaéh ju siat. Model nyoe mak, ancu aneuk di masa yang akan datang. Na nyang seubahagian aneuk ujeuen keuneuk jak beuet. Aneuk keuneuk jak beuet, tatam. Bilé kajak ujeuen lagèe ulèe. Teungoh yakin aneuk, tatam. Jok payong. Iji kon lagèe nyan cara jih, ya, aneuk tanyoe jak beuet, jok payong. Hana payong teungku, mantel yah jok. Mantel yah nyang tai pakai mantel teungku kiban. Tika-tika nyan jijok ju. Nyoe ka limbot, jak beuet ju. Meunan jih. Dan tanyoe aneuk nyang ka na di dayah, bang, nyang ka mondok di dayah, supaya dia bisa berhasil bagaimana caranya? Bèk yakin dak tayue. Si A iwoe, si A iwoe. Khanuri 7 buleuen ka ai piwoe. Jok bu bidan, meunyoe na peue nan ha. Jok bu bidan. Jok bu bidan. Peue-peue iwoe jok nyan. Assalamualaikum neuk, kumsalam, pak kah hidayah mak kawoe neuk kawoe. Bang kah khanuri bacut nyoe untuk kak kah ka 7 buleuen nyoe. Ih mak, meunyoe hana kah inoe hana mangat até mak. Ah, di murua nyan. Ibèk meunan iji. Itelepon lé aneuk tanyoe, "Mak." "Abang khanuri mak nyoe?" "Nyoe." "Khanuri peue mak?" "7 buleuen kak kah." "Lôn kuwoe mak jeuet?" "Hana payah. Dah hana kawoe kah jadeh buet nyoe." "Awai lôn pajoh gulèe kaméng." "Kuyak intat ka payah nan. Nyang kah bèk kawoe. Seumak ulèe lôn kuat lôn kah payek-payek gampông nyoe." Lagèe nyan nyoe. I kamoe di dayah nyoe bang, kuncinya jangan kalian manjakan. Bila kalian manjakan, yakin keu awak nyoe, hai kamoe duek lam dayah. Bah keuh kamoe teurasa kamoe nyoe beukateuboh dari rumoh. Bèk awak nyoe peuduli lé. Beulagèe nyan na sifeuet dendam bak kamoe watèe nyan. Cuk kadang, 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 kadang kuwoe, kadang kuwoe tengok, kadang kuwoe, hana peuduli lé, kadang teukuwoe tengok. Beuna nyan. Kadang nyan manja-manja. Hana. Lôn, nyoe keu peungalaman biu. Bukon makna jih nyoe mempublikasikan diri, tidak. Sebagai pengalaman supaya ibu bapak jeuet keu pengalaman. Pengalaman yang terjadi pada diri lôn tuan, bagaimana cara ayah lôn tuan dilèe watèe gobnyan geujak didik lôn di dayah Darussalam, Labuhan Haji, Aceh Selatan. Ilôn nyoe kon Teungku Ismail Hamka sebenarnya. Ha, ya kan? Nan lôn tuan kon Teungku Ismail Hamka. Di Ismail peue jih Teungku, Ismail mantong. Ismail Hamka nyan bang leting lôn tuan nyang na di Meulaboh. Beliau itu juga seorang dai, dai kondang. Bila na bapak-bapak singoh ingin kadang mengundang beliau, jeuet telepon lôn, bak lôn na nomor gobnyan. Beliau juga senior lôn tuan. Lôn Ismail mantong. Cuma meunyoe awak nyoe boh beda, jeuet boh Ismail Darsa, Darussalam. Hai, geuh nyan mangat keren biu. Nah ya. Suatu ketika, ilôn nyoe habéh péng, putôh beulanja. Lheueh tron beuet poh 11 lôn woe. Pakai tangen meuwoe. Tangen. Kemudian trok u rumoh watèe nyan ayah memang hana rumoh ayah watèe nyan. Lôn jak u dalam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mak sayang that keu lôn." Cum jaroe mak, kemudian duek. Nyan tu adik-adik lôn tuan lé nyang na di dayah, adik. Apabila orang tua kalian sampai melihat kalian ke dayah, bèk tuwoe mumat jaroe. Cum jaroe cit tanyoe. Itu saboh kebanggaan dan ketenangan batin bagi orang tua kita bila kita lakukan itu. Jinoe baru sadar lôn geurai, oh lagèe nyan. Oh nyan tanyoe aneuk pada debu. Cum. Ka kawoe neuk ka. Ka duek ilèe mak boh kupi, boh kupi, peuduek, jeuet kupi. Gohlom habéh lôn jeuet kupi, woe ayah. Ngon Honda Supra nyan teng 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 teng. Tapi kon Supra pit. Ilôn Supra pit, oh teuingat lôn keu Bapak Abu Bakar AR. Trok jinoe lôn keu gobnyan teuingat. Neudeungoe trok Supra pit, Supra pit awai, teuingat lôn keunan geucok bak kapela nyan. Nan lagu RBT ya. Engkeu keunan teuingat lôn. Bak watèe nyan lôn mantong SMP nyan. Teungoh meurak lagu. Ya, Abang MT ya. Tapi, geuwoe ayah. Teng, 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 su onda nyoe ka lagèe nyan. Teng, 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 teng. Dongkrak, peuduek honda iyup bak mangga ikeue rumoh, geutamong. Lagèe nyan trok bak pintoe, kalon lôn bak ruang tamu teungoh jieb kupi. Hana geutamong ilèe. Ilôn harapan lôn malam nyan watèe nyan peue? Kon geutanyong nyoe pajan kawoe neuk, kon nyan harapan kamoe neuk. Tapi kon nyan geutanyong. Nyan trok jinoe teuingat lôn mantong. Geudong mantong. Pakon kawoe? Hana lé péng ya. Bak pintoe ju geusut dompet. Nyoe ho péng ka peuhabéh kupi balek. Tumon bu kuah teungoh meudok-dok bak dapu. Teungoh meudek-dek bak dapu. Keuneuk jeuet pajoh teuk. Jih idéh hana meupat bu lôn ni. Balek. Peugah lé mak bak dapu. Bah keu ipajoh bu ilèe lé, ipajoh bu eunteuk ibalek, i dayah hana bu. Jeuet keu inoe rek pajoh bu. Balek. Cok péng cok cit, tapi mata ru ju. Umo watèe nyan, lôn mo cok péng uweng teuh. Lam até lôn peue watèe nyan? Lam até lôn peue? Hana sayang lé keu lôn. Hana iniet lé lôn aneuk sang. Weng ju, nyan pikeran hana mangat na. Weng ju. Trok u dayah, lôn balah dendam. Sithon hana lôn woe. Dayah ngon gampông lôn ibu bapak ngon rumoh, bukon payah taék moto, taék RBT. Meunyoe tajak rot lam blang, 15 minèt meutipèk nyan nan. Su cok, su mi Apollo ya Darussalam nyan mangat tadeungoe rumoh. Tu. Na lôn woe. Inong keu lôn tulok. Telepon watèe uroe raya lé awak nyoe. Hana kah woe? Hana. Nyoe mak meugang ka toe neuk, mak meugang hana kuwoe. Ye wab jih meunoe. Tapi lôn yakin lôn mulang watèe nyan keuneuk kupeudeuh, walaupun barang baki that, teukeudi ureueng chik lôn habéh péng, han sia-sia beliau menghabiskan uang. Setidaknya beubisa lôn dong keu imum seumayang manyét ureueng chik lôn. Lôn paksa watèe nyan. Woe neuk, hana payah woe ya. Malam puasa kusulok inoe. Bak 27 puasa, telepon lom. Uroe raya kawoe neuk, hana jih ya. Ilôn ho laén ujameuen, rumoh na kuwoe. Maya, oh, oh. Aji pun mada ji. Sebab beungèh jih bunoe. Sebab ini kon lagèe nyoe. Tanyoe bèk malèe ngon ata tanyoe. Nyoe adik-adik lôn tuan. Kita jangan malu dengan apa yang ada pada diri kita. Ji nyang keu nyan ju ji. Kalian yang sekarang pakai sarung, kalian sekarang pakai apa namanya? Pakai baju koko, pakai kupiah. Jangan malu kalian dengan keadaan kalian. Hana payah awak nyoe jak meu'en uroe raya, jak meu'en puta-puta nyan cok peci pasoe lam bonet Honda, hana payah, sôk ju. Hana pede tanyoe teungku, betapa banyak teungku-teungku tanyoe. Pede gob awak nyan. Tanyoe jeuet keu teungku mangat. Walaupun gohlom gèt jeuet keu teungku. Keu teungku-teungku ju ilèe. Inong hana beurani kalon tanyoe teungku, inong nyang hana cocok untuk awak nyoe hana beurani kalon, tapi ada perempuan yang Allah sediakan yang terbaik yang akan menilik kalian di suatu saat nanti. Dialah yang akan menjadi ibu daripada anak-anak kalian yang mulia di kemudian hari. Yakinlah itu. Inong sipuk nyan na. Dengan nyoe apa? Na nyang geupeusiat Allah Taala hana peue ragu awak nyoe. Nyang jak beuet, jak beuet ju. Hana pike, hana peue pike keu inong, inong na. Na inong. Jinoe deh inong lhèe bandeng sa ngon agam jinoe. Hana peue ragu awak nyoe. Meutamon inong. Nyang meulinggai ramé agam. Nyang lahé ramé inong. Singoh lhèe-lhèe droe sapo teucok? Nyoe ibu-ibu droe mandum cuba kalon na. Nyang janda di gampông, peue ramé janda inong, peue ramé duda inong di gampông? Ramé duda, ramé janda inong. Keubakon hana trok ureueng nyang kaya teuka nyang kalon-kalon jih, meunan nyang meukawen ngon jih, peue hana lagak? Lagak. Tapi pakon hana ureueng teuka, kon hana ureueng teuka, agam hana lé. Laki-laki sudah kurang. Hana lé agam. Nyoe thôn 2024, boleh jadi 2035 meunyoe mantong donya, kamoe agam jeuet keu barang antik teungoh, yakin keu nyoe. Musti dibudidayakan teungoh. Hai, makanya kakak-kakak, ibu-ibu, lôn tuan ban bandum yang kalian masih punya suami, jaga suami kalian baik-baik. Masih banyak mata-mata janda yang loko awaknyoe di luwa. Hati-hati kalian. Gét-gét awak nyoe. Mantong ramé ureuëng di luwa nyang hana lakoe teungoh iluem-luem awak nyoe meulinggai. Kalaupun kalian tak mati, mereka rampas nanti. Maka jih na awak nyan. Nah, kayée nyoe bang-bang tanyoe nyang na peurumoh, bang tanyoe nyang na aneuk, meunyoe na teukeudi janda-janda laén jak peuék-peuék bulée mata, bék tatem. Ilôn kon lôn galak keu jih, Teungku, jih peuék-peuék bulée mata bak lôn, Teungku. Maka ilôn kuduek sabe bak warong jih, Teungku. Peuék-peuék bulée mata. Salah tanyoe agam, bang. Coba watée peuék bulée mata, bli mata tanyoe bak jih peuék lam. Heh? Kau tanyoe. Bli ju, peue? Ma ka peuék mata-mata lôn. Nyan maté mak nyang hana peuék lé bulée mata tanyoe. Nyoe hana tanyoe agam nyek-nyek udeb. Peuék bulée mata lé inong lu ju lagée ulée ti ampa uyueb. Oh. Ancu dak buet tanyoe. Menyesal kalian nanti. Ketika ketahuan nanti tapuwoe tamé inong nyan u luwa gampông tanyoe. Tapeurayeuk aneuk gob di gampông gob bang, aneuk tanyoe lagée aneuk yatim di gampông paki untông singoh. Anti ingat tanyoe. Maka sabar kalian, jangan perturutkan hawa nafsu, udeb siat teungoh. Apa dong? Walaupun lagak, Teungku, oh lagak, Teungku, inong lôn ancu dak ga? Ancu inong tanyoe karena tanyoe. Salah tanyoe agam ancu inong. Sigohlom meukawen ngon tanyoe inong tanyoe lagak primadona di kampung halamannya. Tapi sekarang, ôk ban ôk, mieng ban mieng, mata ijo. Pakon? Tanyoe. Ayo turun lam-lam. Jauh-jauh. Nyan inong beulagak beudak bék habéh kiban lagée nyan. Ujoe bloe beudak jauh. Nyoe éh ha éh peusép beudak pambo, pambo, pambo nyan keu ipleue sabe-sabe. Han keu labé inong nyoe. Salah tanyoe. Apa? Dan kamoe kakak, jangan kalian tuntut juga lebih-lebih. Kon makna hana kamoe bloe beudak keu awak nyoe. Kamoe galak cit awak nyoe beulagak, beulagée inong gob lagak. Tapi pakon cit jeuet keu lagée nyoe, karena keadaan ekonomi belum memihak kepada kami. Dang-dang na nyang laén pakék ju peue-peue nyang na ilée. Beudak-beudak gatai aneuk miet ah. Bui dang-dang na laén. Kamoe galak cit awak nyoe pakék skincare. Galak awak nyoe pakék lipstik nyang pon, nyang meuhai, nyang tanpa ada bekas watée keunong. Oke, nyang galak kamoe. Cuman raseuki gohlom meumihak bak kamoe, sabarlah kalian. Sabar kalian. Bék awak nyoe kalon teuk lakoe ka agak-agak balieng biu. Awak nyoe luem-luem lakoe gob. Balieng kamoe, ancu kamoe karena peutimang awak nyoe cit, beusadar kalian. Yoh gohlom kamoe meukawen ngon awak nyoe gleh tapak kamoe, lheueh meukawen ancu. Bak pike keu awak nyoe, pakri cara awak nyoe beumangat udeb. Dub nan perjuangan kami seorang suami. Hargai perjuangan suami kita, hargai. Orang yang bukan anak ibu kandung kita, kakak. Ureuëng nyang kon bang kandung, adik kandung tanyoe, kakak, saudara kandung kita, kakak. Tapi dia mati-matian berjuang untuk kalian, tak lain adalah suami kalian sendiri. Tuwoe kamoe, hiroe tuboh kamoe deumi awak nyoe beumangat. Cuba ujoe kalon. Malam teuk woe inoe. Di lakoe teungeut ujoe kalon bak muka lakoe tanyoe. Perhati dong. Na lagée rupa ureuëng lam. Nyan pakon? Karena meupike keu awak nyoe. Nyang hantom kamoe peubuet, nang ka nyoe kamoe peubuet. Nyang hantom kamoe wot sumen, nang ka nyoe kamoe wot sumen. Nyang hantom kamoe tueng tupah, nang ka nyoe kamoe tueng tupah, kakak. Demi kalian. Hana laén. Sayang kamoe keu awak nyoe. Leubeh sayang kamoe keu awak nyoe dibandingkan keu aneuk. Bukti. Meunyoe kamoe woe i blang, kamoe kalon aneuk kamoe ipangke lé tetangga, hana beungéh kamoe. Seunyum kamoe. Tapi kalau kamoe woe i lampôh, woe i blang, woe i gli, kamoe kalon awak nyoe ipangke, ih, potong bebek angsa kami. Apa? Dub nan sayang kamoe keu awak nyoe. Sayang kami kepada kalian. Hargailah. Kami tak butuh banyak, tak butuh lebih ketika kalian menghargai kami. Hana le kamoe lakée. Peue cit, watée kamoe woe seunyum mantong ka jeuet nyan. Ét seunyum. Ét nan mantong, hana leubeh. Pernah, nyoe ulang-ulang biut lôn, pernah lôn sampaikan nyoe. Pernah lôn tuan baca bak saboh moto perasaan seorang suami yang tak dihargai oleh seorang istri. Bak moto Grand Max. Lôn ngon moto dia, lôn bai moto. Kalon, Lôn dem lampu, lôn kalon lagak tulisan, lôn puto biôk. Grand Max peunoh boh pisang. Peunoh boh pisang. Dari pantai barat selatan menuju ke Banda Aceh. Lôn seutôt, trép lôn seutôt. Lôn apai kata-kata nyan. Ituléh nan peue? Istriku. Tanda seru. Istriku. Tak perlu kau tahu penderitaanku di jalan. Oh ya Allah ya Karim. Yang kuinginkan senyumanmu ketika ku pulang. Ui, amazing. Na leubeh. Tahukah kalian bagaimana cara kami mencari rezeki di luar sana? Oh, lakoe lôn teungku kon. Jak u glé na teungku. Hana meumoto-moto teungku, jak u glé, meumoto-moto dah sana, pula-pula peue-peue nyang jeuet pula deh. Hei, bèk awak nyoe pike i glé, awak nyoe pike i glé nyan bak kayèe mandum, bui pungo inan. Uleue landeuk inan. Kamoe sabong nyawöng jak meumita. Tempo-tempo lakoe nyan teuk cuma tok lé pané bui pungo i sundak i likot. Na teuingat nyan. Lakoe lôn teungku jak meulaôt teungku, hana bui lam laôt teungku. Ci ujoe lakoe tanyoe nyang jak meulaôt kakak ujoe kalon watèe iwoe sigoe minggu sigoe na lagèe rupa ureueng. Ijo. Peuteun mata uroe, ya Allah, ya Karim. Seolah-olah suami ketika menarik jaring ketika itu peue ikheun lam até, ya Allah, bah hanco muka lôn, ya Allah, bah hanco tuboh lôn. Nyang pokok jih na beulanja lôn puwoe untuk aneuk peurumoh lôn di gampông. Aneuk lôn dua droe bak dayah, ya Allah. Inong lôn meu'en julo-julo. Awak nyoe meu'en julo-julo, kamoe nyang hadeup turi nyoe. Kamoe nyang jra deh. Tahu kalian? Oh, lakoe lôn teungku meurentau teungku, Medan Banda Aceh teungku. Mangat teungku meurentau lam moto sabe teungku. Bèk awak nyoe pike mangat jak bak jalan, ya. Nyoe kon keusombong malam nyoe kon. Kon untuk kupeumbong-bong droe kon. Lôn rasa jih ureueng meu'en bak jalan, bang, kakak. Malam lôn meu'en bak jalan. Mungkin sebahagian nyang lôn meurumpok moto reuloh nyang bak jalan lakoe awak nyoe teuéh bak binéh jalan, kadang sebahagian adalah suami kalian. Beurutoh ban moto, hanco lahar moto, abéh minyeuk, abéh minyeuk klos, éh lam gunong. Bak binéh jalan kamoe éh, sewa kamoe peuék bak moto laén. Kamoe kumit moto inan, bak binéh jalan kamoe éh. Awak nyoe ateueh teumpat éh, meurujoh-rujoh i babah nan. Na awak nyoe turi kiban keuadaan kamoe deh. Turi awak nyoe, turi, turi, turi. Ilap mata nyoe. Nangka nyoe inong dan tabela, inong dan tabela, agam dan tabela meusigoe. Dan tanyoe bapak lagèe nyan cit. Nyan agam sabe, inong sabe, keunong teungku agam pajan. Nyoe keuh nyoe watèe agam ah. Tanyoe bapak lagèe nyan cit. Teukeudi sigoe-goe takeuneuk dot inong tanyoe. Takeuneuk teunak inong tanyoe. Takeuneuk peubeungèh-beungèh droe bak inong. Beuteuingat tanyoe. Dia yang mengandung anak kita 9 bulan 10 hari. Hana roh saham tanyoe meusiuroe nan. Sikureueng buleuen 10 uroe, bang. Tanda sayang dia kepada kita, beuteuingat tanyoe nyan. Hana ureueng inong nyang ilap, ha. Ka 8 buleuen meungandong ihôi lakoe. Ayah inoe lé. Nyoe ka 8 buleuen inoe, sibuleuen seungoh teuk acok tanyoe teuma. Hana. Ika. Ipeuteun. Dub nan sayang. Padahai nyang dikandong, ha, aneuk tanyoe. Aneuk gob. Dia yang susah dan gelisah. Na ureueng agam teumanyong keu nyoe. Nah, nyang lé hana modal lé peue. Teungku, pakon jilamé wajéb bak agam dong? Padahai meukawen nyan kon sabe-sabe galak, ah. Kon agam dong nyang galak keu inong, meunyoe agam dong galak keu inong meukawen, oh, keu tanyoe jok jilamé lagi. Nyoe jih galak cit keu tanyoe, padahai siteungoh sapo cit. Nyoe jatah 20, 10 manyam sapo. Pakon nunggu nyan jilamé nyan bagi dua, pakon hana bagi dua? Pakon jeuet musti agam nyang keunong? Lôn jaweueb. Ah, kah, nunggu. Ka jeuet jilamé bagi dua, meungandong ka tem bagi dua. Nyan laén nunggu. Peue laén buet kah cit? Na buet kah? Asing dong kah. Kon nyan, nyan laén nunggu. Nyan, Allah itu sudah tahu, agama kita mengerti. Berat di satu sisi, ringan di sisi yang lain. Ringan rot saboh sisi, berat di sisi yang lain. Rasa lôn bang mangat tapeuteubiet méuh 20 manyam daripada sikureueng buleuen 10 uroe tamé ho tajak. Kon buet mangat ah. Ha. Oh, ni, ni. Bu na lé tapajoh. Meunyoe ka 78 buleuen, bu biôh tapajoh. Meunyoe lé tu habéh. Geunyang-geunyang napah tanyoe. Ya, dub nan dikandong, aneuk tanyoe lé inong. Dub nan sayang, beuteuingat tanyoe keunan. Irot nan jih. Oh, Teungku, meunyoe lé ingat keu meungandong, Teungku, hana bisa, Teungku, mantong beungéh lôn keu inong lôn. Peuék saboh tingkat teuk, Bang. Dia yang melahirkan anak kita, nyawöng bak ujong idong yang dia pertaruhkan untuk melahirkan buah hati kita. Tanyoe kon numpang seunang tong inan na. Di rumoh sakét, nyoe adik-adik lôn tuan mandum, cuba ujoe singoh kalon di. Adik-adik, di ketika istri kita melahirkan nantinya di rumoh sakét, ujoe jak keunan jak kalon. Diduek kon, diéh kon, inong tanyoe didong kon watée nyan, digom kon, dilinteueng kon, ci ujoe kalon. Deraian air mata ketika itu bercucuran. Kemudian su kadang-kadang hana iteubiet lé. Reuôh ka mulai boco, dubnoe bak geupeulahé aneuk tanyoe, Bang. Tak ingatkah kita perjuangan seorang istri kepada kita? Nyoe sebagai bukti nyata dan besar bahwa dia mencintai kita dan sayang kepada kita seorang suami. Nyan. Ilôn Teungku watée meulahé inong lôn Teungku, lôn susah cit, na inong lôn tong susah, lôn susah cit Teungku, teubiet-teubiet tamong. Susah-susah tanyoe agam, Bang, ikupi habéh ju tajép. Nyang rukok tulak puténg tanyoe, Bang. Beusadar tanyoe, Bang, inong tanyoe di dalam jangan ikupi, i putéh kadang hana iteumé jieb lé. Tahu kalian? Ayo, kok oleh kenyang ibu kan? Nak dengar, nak dengar, nak dengar. Kan? Oh, lheueh nyan, lé peulahé. Woe dari inan. Lé 3 hari di rumah sakit, bawa pulang ke rumah. Na ijok bak tanyoe aneuk? Han, aséng taéh tanyoe. Inong nyang tukang gantoe lampin aneuk, inong nyang tukang sumbo aneuk, inong nyang tukang boh minyeuk kayèe putéh aneuk, inong nyang meujaga ketika aneuk bangun di tengah malam. Tanyoe agam, boh, boh, boh lam sigogo. Ya kan? Tanyoe ayah nyang carông peue? Hana leubeh, Bang. Jak seupôt aneuk ka lheueh peumanö, mat aneuk cukéh-cukéh mieng aneuk, nyek, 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 nyek. Kon nyoe ayah nyang jeuet. Leubeh daripada nyang peue? Hana imo, cok. Imo pulang. Nyang jeuet, eh. Maka oleh karena demikian, kakak ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, saling pengertian, saling muphom. Inong teumingat keudeh bunoe, kamoe agam teumingat keunoe, maka terciptalah saling pengertian dalam rumah tangga. Apabila kana pengertian dalam rumah tangga, itu bertanda awal kita mencapai mawaddah, warahmah, dan sakinah dalam rumah tangga kita itu sendiri. Tawoe bak sot bunoe lom, tawoe bak sot. Intat aneuk bak dayah, jangan manjakan anak kita. Keumudian intat bak dayah, bèk intat mantong. Bang buleuen hana. Kalau ku intat ureueng, bu, anu, anu, tem jak-jak lé, buet lé beukon, tem jak-jak. Pakai tem jak, gob laén jak bang buleuen, aneuk dayah hana. Jih ju, fasilitas tanyoe diet, wajéb ju. Nyoe lagèe nyoe tanyoe na masjid inoe. Pasalahnya, saboh-saboh sak sapo sumen. Kon bieu ureueng saboh sak, saboh sak, saboh. Ini, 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 batai aku, batai, mana ikat kala. Nyan nyang keujayang awai tanyoe. Nyang peugah lé Pak Geuchik bunoe, as-sadaqatu, as-sadaqatu tamna'u maitatas-su. Kemudian sadakah nyoe juga sadakah jariyah yang tanpa henti akan mengalir pahalanya kepada kita. Saboh sak sumen, boh keu aleue masjid nyoe, boh keu aleue teumpat ibadah nyoe. Selama orang masih beribadah di sana, selama itu pula pahala akan sampai dan terus sampai kepada kita. Na tanoh wakaf untuk dayah, tapeuluah, peugöt balè nan. Selama balè nyan mantong dipakai untuk pengajian ilmu agama, ayo, selama itu pula pahala tak akan pernah putus kepada kita. Lam gampông, na peugöt jalan, wakaf tanoh tanyoe, keunong lampôh tanyoe, keunong blang tanyoe bak jalan. Jok bang, selama jalan nyoe mantong dipakai untuk orang mencari rezeki, selama itu pula pahala tak akan pernah berhenti sampai kepada kita, walau kita telah meninggal dunia adanya. Pensiun pahala nyang keu wakaf. Hana laén. Assalamualaikum bang, kon salam. Geuh nyoe bang, kamoe panitia bang kon, ko keuneuk peugöt jalan barô bang, nyan keunong tanoh bang. Tanoh nyang teuh? Tanoh nyang bak binéh ujong jih bang. Dub na luwah ih? 5 mete bang. Panyang? Meunurot tanoh bang ju. Ah, nyan panyang ah. Panyang keuh sabab ata jabang mandum. Peuti até ju. Cok ju. Ka peugah tuka ju. Bang teuken. Ngon jarok, ngon gaki, ngon peue peureulèe kah? Bang teuken. Singoh meunyoe na ureueng peugèt-peugèt jalan, ka yue jak lom bak bang. Sigaga teupat dak tanoh bang kah? Tanoh gob laén le bak tanoh bang sigaga boh jalan. Teuken. Nyang keu nyan nyang ung ata tanyoe. Ilôn Teungku hana ikhlas kiban Teungku, hana ikhlas bak bèk, pokok jih wakaf ilèe. Meunyoe tapreh-tapreh ikhlas bang, tawakaf tanoh tananti untuk ikhlas, sampai kiamat tak akan pernah kita mewakafkan tanah. Kiban cit, hana ikhlas, wakaf ju. Sah Teungku, sah. Na pahala Teungku meunyoe hana ikhlas? Na. Peue pahala Teungku? Pahala lawan kriet. Kita lawan sifat pelit, dapat pahala. Lôn kutakot kuwakaf tanoh Teungku, kon teuk takot lôn teuk lewat ma ureueng hana seumayang ateueh nyan Teungku, lewat ureueng mabuk-mabuk ateueh nyan Teungku, teuk trok mazeueb bak lôn lam kubu Teungku. Geuh nyoe ka? Iji bak masalah wakaf hana hubungan ureueng seumayang hana seumayang jak ateueh nyan. Bèk tapeusalah sabe cit ureueng hana seumayang ah, cit sabe-sabe salah wa. Nyoe bèk jiôh lôn peugah ya. Bèk ureueng hana seumayang lewat ateueh nyan. Bui, turét nyoe bui, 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 bui. Babi, babi, B2, B2. Bui lewat ateueh nyan. Trok pahala bui bak tanyoe. Ma meunurot bui ma trok hi. Trok timpan-timpan dek mulai neuk. Tunggu itu op tanyoe lé malaikat. Bunyi puduk lé malaikat. Dari pat kah? Tanoh putéh. Pasi putéh. Bing, nyang puduk. Hana kajak beuet, oh. Hana teuingat, bam, pesantren sampai rumoh kah. Hana kajak, bam, puduk seumayang pakon hana sibuk, bing, nyang keu lé malaikat. Na tawakaf tanoh tanyoe. Kita orang kaya di kampung. Na tawakaf tanoh keu jalan. Teungoh mangat itu op tanyoe lé malaikat watèe nyan. Lewat bui ngon aneuk bui. Seunang até bui. Kheun lé bui bak mak, "Mangat tajak roh nyoe mak kon, hana liet lé lagèe roh nyan kon, ikheun ka keras mak kon, mangat até aneuk bui até nyan." Trok pahala bui tanyoe. Nyoe taqribul fahmi mantong, bu, untuk bagah muphom mantong lôn peugah. Ha, trok untuk lagèe nyoe. Ha, meulagèe nyoe untuk kon, trok lagèe nyoe. Untuk meulimong neuk nam neuk. Ampa mayi timpan-timpan untuk umbi uet nyang intat lé malaikat. Nyoe kon oh, cit bit-bit timpan. Untuk beda lu ma bak kubu trok timpan pun hana trok hana. Nyoe taqribul fahmi sebagai contoh untuk mendekatkan kefahaman supaya mudah kita paham. Ngon keadaan lahé tapeugah. Ha, trok tu. Dong keu malaikat rahmat bak binéh kubu tanyoe watèe nyan di alam barzakh tanyoe kalon lé malaikat rahmat, malaikat azab sedang mengazab kita. Kheun lé malaikat azab watèe nyan keu malaikat rahmat, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Malaikat azab, "Peue?" "Piôh siat jeuet." "Piôh peue?" "Ai piôh siat ilèe." "Pakon piôh?" "Na kiriman." "Kiriman peue?" "Timpan." "Pan peue?" "Pan bui." "Maksud jih?" Dari donya dilèe jih na diwakaf tanoh. Bunoe lewat bui nan seunang até bui. Kemudian trok pahala ya intat Allah Taala keunoe. Ka piôh lé malaikat, ka lalé ngon timpan tanyoe. Kalau habéh timpan ka lewat pula ilom. Pensiunan pahala. Pensiunan pahala. Geuh nyan jih bang. Makanya kan teman-teman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tapeuseunang até manusia kon ngon manusia mantong tanyoe teumé pahala. Tapeuseunang até binatang sekalipun, tapeuseunang binatang sekalipun juga kita mendapatkan pahala. Maka na viral dilèe masalah timbak tupè, dengar banyak. Lôn timbak tupè nyan kan termotivasi lôn daripada cerita gluh nyang geupeuseulamat lé Rasulullah ketika ingin rôh lam taron Yahudi. Dengar ya? Menangis gluh di hadapan Rasul ketika itu, ingat kepada anak dua aneuk nyang teungoh ditinggai lam umpung bancéh mantong. "Ya Rasulullah, minta izin kepada mereka, ya Rasulullah, untuk lôn woe jak peurumoh aneuk lôn supaya droe, ya Rasulullah, kadang hana udép sabe, kadang ék 2 uroe 3 uroe mantong ék diteun. Ban lahé mantong aneuk lôn. Lôn jak mita raseuki nyoe supaya na imum. Lôn jak peurumoh aneuk lôn ilèe. Eunteuk lôn balek lom keunoe, ya Rasulullah." Bèk awak nyoe pike binatang nyoe hana gaséh sayang bak aneuk jih. Makanya nyoe kan banyak komentar-komentar yang miring, hana masalah cit. Masalah timbak-timbak tupè uroe nyan na. Inoe kok masalah jeuet ngon han jeuet inan. Lôn masalah jeuet ngon han jeuet. Masalah inan peue? Hati nurani, kasih sayang kita sesama makhluk Allah. Ai lôn kutimbak, Teungku, timbak ju. Lôn hana sayang, Teungku, han keu. Jeuet timbak, jeuet. Tapi gluh nyoe beuna teuingat cerita. Oh ya Allah ya Karim. Kalau kalian baca, menetes air mata kalian. Sayang lah nyoe. Yahudi mantong weueh mai tanyoe peue lom. Geuh nyoe Yahudi nyoe kan. Peuleueh ilèe siat nyoe, mulai ini jak jok umu maneuk kita anteuk ibalek lom. Peukim lé Yahudi watée nyan, hana mungkin. Mayak balek ilong engkon-engkon. Saya menjadi taruhannya, Muhammad menjadi taruhannya. Iwoe sarang dimoe gluh nyoe, pertemuan terakhir dengan anaknya. Dia tatap lama-lama anaknya. Pip neuk, pip mom beusép-sép neuk, nyoe keuh nyoe keuneulheueh kata kalon ma. Mak kalon awak nyoe, mak ka janji ngon Rasulullah akan balek eunteuk akan diseumbeli. Lam posisi lagée nyoe, meunyoe posisi tanyoe kakak. Watée lakoe tanyoe icok tendra awai. Ipeuidin woe untuk jak meurumpok ngon tanyoe. Hana weueh nyoe. Nyan. Nyoe hana weueh ngon binatang, na keupeue manusia. Dah ya? Ditu. Jadi makanya intat aneuk bak dayah agar terhindar anak kita daripada begal-begal, daripada mabuk-mabuk. Insya Allah ngon demikian anak dan generasi kita kemudian nanti akan selamat adanya. Abang, bapak, ibu, tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, ai nyoe ka jeuet nyoe. Ka lagée janji poh 11.30 woe. Nyoe poh 2 tawoe, wah nyoe. Hana ilôn. Soe keumeudong nyoe trok poh 2. Dah ya, kita masuk bulan suci Ramadan sedikit, ka dua boh dah peugah nyang ka jeuet. Geuhnyoe bang. Ramadan bulan penuh rahmat, Ramadan penuh bulan dengan maghfirah, ampunan daripada Allah yang Allah ikhtisaskan Ramadan itu untuk kita Nabi, umat Nabi Muhammad. Sementara umat Nabi yang lain juga ada berpuasa, tapi bukan pada bulan Ramadan. Dan pahalanya berbeda dengan pahala umat Nabi Muhammad. Jadi, "Man shama Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Riwayat lain geupeugah, geusambung hadisnya, "Wa ma ta'akhkhar." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan penuh dengan keimanan dan keyakinan, keikhlasan, ihtisaban, keikhlasan, tanpa unsur paksaan daripada orang lain. Kon karena malée bak mak tuan, kon karena hana mangat ngon meulintée tanyoe puasa, tapi ikhlas karena memang mematuhi perintah Allah. Bak watée nyan ibu, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih," Allah ampuni dosanya yang telah terdahulu. Na hadis meriwayatkan, na riwayat lain peugah, "Wa ma ta'akhkhar," dan dosanya yang selagi akan datang juga akan diampuni. Maknanya apa? Orang yang yakin melakukan puasa, Allah akan menjaga mereka dari melakukan dosa setelah puasanya nanti. Nyoe ban bandum. Puasa nyang toh Teungku, yang mendapat ampunan daripada Allah Taala, puasa nyang sép syarat dan rukun. Yang sesuai tapeubuet lagée geupeurunoe geuajarkan dalam syariat. Iji na syarat na rukun. Rukun puasa yang pertama, fardu puasa yang pertama, niet. Niet beutimang. Qasdun bil qalbi, niet itu kasad dengan hati. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Ni peue na? Ni. Ni. Gawat jih, oh. Ramadan ni. Mak budi lo. Ramadana itu isim tegah saraf. Tertegah sarafnya itu dengan alif dan nun zaedah. Ternapi tegah sarafnya itu apabila dia diidhafahkan, tabaca Ramadhani. Karena dalam kitab I'anatut Talibin. Ikamoe Ramadhana Teungku kiban, Ramadhana, Ramadhana ju. Nyang Ramadhani, Ramadhani ju. Nyang bék bandua. Ramadhanani. Lagée maulud. Na nyang peugah maulud, na nyang peugah maulid. Maulud jeuet, maulid jeuet. Nyang bék tagabong, mauliud. Nyoe nyang hanco. Ada nyang bak abi tu. Abi nyang putôh surah bidang nyan. Ilong ka kupeuleueh dong. Ya? Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhani atau Ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Saja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu buleuen Ramadhan wajéb ateueh lôn karena Allahu Ta'ala. Jadi ingat lé até sengaja puasa singoh beungoh, sengaja tanyoe puasa singoh beungoh. Watée ikat lé até sengaja beudeuh puasa. Toh puasa menahan diri daripada yang membatalkan puasa. Toh yang membatalkan puasa salah satu yaitu memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka. Toh rongga yang terbuka Teungku, linyong, idong, babah, dua boh teuk iyup. Hana payah peugah. Memasukkan sesuatu di sini makna sesuatu itu yang ain, berbentuk zat. Nyoe. Nyoe sesuatu ain. Nyang tapeutamong lam idong Teungku kiban, bateue puasa. Tanyoe kon lam puasa teungoh hana buet laén. Hana buet laén taduek ka ateueh kursi di rumoh, hana buet laén tacok silang tajulok-julok idong. Hana buet laén, hana buet laén nyoe. Buet laén pih na culok-culok, ju nyerat ba pom, dalam nyan culok lé dong. Nyang kiban Teungku, bateue puasa. Bateue. Oh, berarti hanjeuet takurek idong lam buleuen puasa Teungku. Kon hanjeuet kurek idong. Kon cit lagèe nyan. Enteuk bèk tapeudiyeu éh idong inoe ijo keunan. Luwat gak galon. Jak bak keudè bloe gulèe rubông ti tanyong lagak makcik nyan ijo dak? Puasa, puasa. Enti, enti. Ya kan? Islam tak mengajarkan orang yang Islam itu kotor. Islam itu bersih, mengajarkan penganutnya untuk bersih. Meunyoe na éh idong na ti, boh. Man jikurek idong Teungku, maka jih deungoe surah gurèe watèe seumeubeuet beuhabéh. Nyang hanjeuet, taculok jaroe nyoe trok bak batasan khaisyum. Nyoe keunoe. Mangko hana mungken trok jaroe tanyoe keudeh. Na lagèe idong leumo idong tanyoe. Ha, geuh nyan. Geuh nyan cit geulinyueng. Nyoe gatai, urek geuh nyoe. Weh, bèk tapeudiyeu lileh ju inan. Kuto. Jijik orang. Luwat gob. Kita diajarkan bersih. Trok bak meusiwak geupeusunat bak tanyoe. Siwak nyan pakai kaya siwak. Tanyoe jinoe kana sikat gigoe. Sigoe. Kan nyan siwak jih. Tanyoe kana sikat gigoe. Ha, kan? Siwak itu fungsinya untuk membersihkan mulut. Orang yang bersih mulutnya, mudah rohnya keluar daripada jasad ketika ajal sampai menjemputnya. Kan nyan sebahagian daripada fungsi siwak. Ji. Makanya Islam mengajarkan kita bersih supaya mudah kita ketika dicabut nyawa lé malaikat. Tengok mudah. Meunyoe tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat tanyoe gleh. Ketika itu Allah cabut roh melalui malaikat Izrail, watèe nyan mudah roh keluar daripada jasad. Angkai lagèe nyan ka. Teumpat éh tanyoe kon tapeugleh sigoe-goe, tilam adé. Bèk meukabom keu inan. Bantai adé. Malèe tadé Teungku, le tapulo keu inan. Hana peue malèe, bantai gob lagèe nyan cit. Peue malèe sama ada. Malèe keu adé likot. Oh, tadé keu inoe, keu tetangga tanyoe anco dah po, cupo anco dah gob bantai nyan, bantai kah gèt dah. Na peugah keu gob, bantai jih lagèe nyan cit. Jih lagèe-lagèe na droe tanyoe. Adé biôh, keulumbu sigoe-goe reundam ngon su. Bèk seulayeue jeuet imeulat inan trok jinoe. Nyamok ka beu-o idong inan. Nyan yub-yub teumpat éh nyan, peupinah peue nyang na, trok bak guni, trok bak guni yub teumpat éh taculok. Ya Allah, ya Karim. Acuan bui keunan, beusotot leumang keunan, lam keunan. Bak sudok catok baci keunan. La ilaha illallah. Teuh meulinggai tanyoe susah siteungoh maté gob bak keumah nyan. Peuduek lam gudang, peuaseng-aseng, beugleh-gleh tanyoe. Keupeue? Agar ketika roh dicabut, insya Allah dalam keadaan mangat roh itu keluar daripada jasad. Ha, geulinyueng kurek. Nyang hanjeuet takurek geulinyueng kiban Teungku sampai ke batasan batin. Toh batasan batin? Karena bak teumpat gli ya. Jadi meunyoe taputa nyan kon rayeuk sui, geulubuh, geulubuh, kena, kena. Nyan nyang bèk. Meunyoe inoe-inoe pinah aju, inoe pinah aju. Pinah, beugleh tanyoe, beugleh. Ha, meunan. Kemudian yang kita masukkan itu ain. Kata-kata ain itu keluar zuk, rasa. Toh rasa Teungku? Rasa nyang kon ain, nyang keu nyan rasa. Ain, in nyang kon rasa, nyang keu ain. Zuk, zuk nyang kon ain. Lagèe nyan jih, laén paki. Contoh. Itanyoe kon taujoe kuah lam buleuen puasa. Bak ujong lidah. Nyak, nyak, nyak. Cuh taludah. Abéh taludah kuah, cit hana lé kuah bak lidah tanyoe. Bak bibi pih hana. Abéh taludah. Meunyum keueung bak rukueng tanyoe. Na bateue puasa? Oh kan, nyang kan? Ka peudabuet. Nyan zuk, itu rasa. Rasa pedas yang ada di kerongkongan itu rasa. Kan kuah nyan. Rasa kuah nyan itamong keunoe. Hana bateue. Untuk nyang bak abi lam peutimang lom. Nyoe peugah abi bateue, bateue keu bateue. Tapi nyang lôn teumé hana bateue. Inoe keu cukôp masalah enteuk ban taujoe kuah, nyek, cok taludah. Meurasa keueung inoe, nyan sup. Inoe ka bateue. Allah, ka bateue puasa. Aju ngon awak ujoe kuah. Kurang garam. Na lhèe goe ujoe, tu kuah ka troe jih. Sebab nyang paleng mangat meubuka puasa, oh inong. Lam puasa hana soe teupeue inong hana puasa. Sebab pakon awak meu'en bak depu. Beda ngon tanyoe, bang. Tanyoe payah, bang. Tanyoe ban tajak bak depu nyang hana puasa, keu hanco dak buet tanyoe, bang. Takalon yub sange cit hana sapeue na lé, ka habéh bunoe bungoh. Teusawu, buka kulkas nyang na boh tomat tu. Takeuneuk bloe mi, untuk tabokom hana teujeuet. Tapi bloe bak aneuk takot untuk ilapor bak mak tuan tanyoe. Nyang keu enteuk, nyang keu model lagèe nyan, agak sulit tanyoe buka puasa, nyang keu tateubiet. Apalagi nyang meurokok. Nyang piep rukok jih hana sapeue pih. Tarék rukok, ho taboh asap, tak muet itu biar idong. Di asap nyan. Tarék, muet tak muet. Rot na itu biar. Tapeuteut bak idong, maté tanyoe nafah na. Na tuha geusé, ha. Payah. Tapi nyang le tubôk puasa, nyang le peuhanco puasa, agam. Kebanyakan perempuan tak pernah, jarang mereka itu membatalkan puasa mereka. Tahu sekali mereka hék tak qadha, ya. Dan nyang ramé peubateue puasa agam, nyang ramé qadha puasa inong. Ya kan? Nyang ramé deungoe dakwah, inong. Nyang ramé majelis taklim, nyang ramé lam nuraka. Ha. Maka jeuet lagèe nyan teungku, bak kuteupeu. Ideh kadang-kadang tengok. Nah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Jadi, memasukkan sudah pada rongga yang terbuka, nyoe dikeluarkan zuk rasa, hana bateue puasa tanyoe. Yang kedua asap. Asap nyoe hana bateue puasa tanyoe. Tanyoe teungoh mé Honda, na moto mé aneh, mé anoe ikeue. Moto Allah. Moto dam. Na moto dam ikeue. Itamong igoe sa, ipeuleueh kloh, iteugong gas. Asap moto itam, asap moto an. Aju ateueh muka tanyoe, wuh, keunoe. Na bateue puasa? Han. Meunyoe bateue puasa ngon asap, payah tutup jalan. Jangan lewat, batal puasa orang. Ya kan? Ka jeuet teungku nyoe ngon asap hana bateue, pakon cit piep rukok bateue? Rokok kan asap juga. Iya, rokok itu karena tapiep nyan bateue, sigoe ngon nikotin itamong. Meunan jih, sigoe ngon nikotin nyan, karena tapiep nyan. Ha, tapi kalau na gob laén piep rukok i sampéng, ipo asap itamong lam idong tanyoe, na bateue? Han. Tapi meunyoe masam that lam puasa singoh, hôi aneuk tanyoe. Ajak lé. Sam dak ya ho. Masuk ya, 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 ka tarék sigoe. Beujab ka tarék. Oh, lheueh nyan ya, ka puoh bak idong ya. Sam dak ya. Ya tanggong lé, ka ujoh-ujoh babah. Ni, ya. Hadirin Bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Jadi Bapak dan mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi Ramadan yang akan datang kepada kita nanti dak jeuet beubeutôi cara tapeubuet ibadah nyan. Beubenar. Jangan sampai tanyoe teumeudeuk ngon grah. Maka ina majelis taklim hadir. Nyoe keuneuk-keuneuk puasa hadir. Minta belajar kita dengan guru kita cara meniatkan puasa, toh yang membatalkan puasa, toh yang makruh lam buleuen puasa. Nyoe kadang-kadang tanyoe enteuk yang makruh lam buleuen puasa jeuet keu bateue, yang bateue kadang hana bateue. Nyoe meunyoe musém ujeuen lam puasa bèk teuga dak teubiet singoh. Kalau awak nyoe pun teubiet singoh dak jeuet pakai helm. Bak pakon? Meunyoe lam ujeuen tajak bang, kakak ibu bandum, nyoe bibi tanyoe keunong ié ujeuen, lidah tanyoe gatai. Iji meunyan bagah itu biet lemak geuh nyan deuh. Ka ngon ié ujeuen teu'ut. Pakai helm nanti. Atau pakai masker plastik. Mangat bèk keunong bibi. Ataukah hana pakai sapeue sampo. Bèk karena biôk nyoe jeuet keu bateue puasa tanyoe. Tacôm aneuk miet teungku na bateue puasa, sabab sebagian peugah bateue. Cuma aneuk miet hana bateue. Nyang bèk mak ai. Nyan dah. Ma betul. Na istilah tanyoe jak peumeu'en puasa. Na inoe? Peumeu'en puasa. Jak tameu'en, peumeu'en puasa. Puasa na peue ada peumeu'en. Kon aneuk manyak puasa. Kon tajak peumeu'en puasa meunyoe seupôt tajak tinggai pahala puasa bak gob. Singoh nyoe lam puasa nyoe, singoh meunyoe hana keupeuntengan teubiet, bèk lé teubiet. Duek-duek binéh blang dong. Kalon-kalon cangguek inan. Cukai-cukai cangguek inan. Daripada tajak bak keudè, taduek bak peukan, lewat gob enteuk nyang kira-kira kadang nyang agak meulaén daripada pandangan tanyoe, roh ikheun lewat até tanyoe enteuk. Kadang na ureueng nyang gohlom koh ôk lom keu ribu juga nyan. Deuh takalon, mak hana ikoh lom gob. Cu that gob ôk bang. Puasa tanyoe bak ôk keu ribuan teungku. Hana peue-peue na tanyoe. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu dan teman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kalau hana buet laén, teungoh hana keupeuntengan tajak dong-dong, dak jeuet bèk lé. Peulalée puasa teungku, hana payah peulalée puasa. Na ngon peue-peue laén tapeulalée puasa, supaya kon puasa tapeulalée, keutanyoe tapeulalée bèk bagaih buka. Ha, keu nyan. Dah ya, abang bapak ibu teman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, menjaga puasa itu sulit, tapi menjaga pahala puasa lebih sulit. Menjaga puasa tak batal itu payah, susah, tapi menjaga pahala puasa itu jauh lebih susah. Maka karena demikian, supaya tanyoe kakak ibu tuan bandum beuteujaga pahala puasa bang, leubeh gèt daripada takheun keu gob i luwa, leubeh gèt taéh di rumoh. Teungeut ju, buka beudôh. Peugah bak inong tanyoe, nyoe beulanja 3 juta, 4 juta. Ilôn lam puasa hana kukeureuja. Nyoe beulanja urusan kah, kah bloe teumon bu urusan kah, kah bloe jeueh urusan kah. Ilôn lam puasa keuneuk jaga puasa. Cara jih kiban, ilôn keuneuk teungeut dari beungoh trok seupôt. Bèk ka beugöt-beugöt. Nyoe péng, 5 juta. Inong tanyoe meunyoe ka na péng hana karu, wi. Karu inong ka hana péng, oh. Nyoe ibu kan? Akibat han karu nyoe ibu. Péng hana. Iji garéh-garéh meja bak warong nan. Mangat asoe nyoe. Hang peuleupeuk u bak kudok ida peudu. Maka mangat. Tapi kalau na péng, mak, nyoe péng 5 juta untuk puasa. Jeuet-jeuet kah ju. Ikah meunyoe keuneuk bloe bajèe, bloe bajèe ju, meunyoe teukeudi hana ka bloe bajèe han keuh, meunyoe teukeudi ka aneuk ka bloe, ka bloe ju, nyoe péng pokok jih nyoe péng. Lôn keuneuk ibadah lam puasa. Ibadah peue dah lé mantong, peue dah ibadah. Ibadah teungeut. Nyoe keuneuk éh laju mulai poh 8.30, mulai poh 8.30, leuhô lôn beudôh sigoe, asa lôn beudôh sigoe, meubuka sigoe lôn beudôh. Malam keuneuk duek meunasah, keuneuk deungoe awak ubeuet. Beungoh kuwoe. Teungoh beungoh kuéh lom. Lôn boleh kenyang sabe. Bèk ka peugoe-peugoe lôn, péng-péng bèk ka lakèe lé. Nyoe kuat mutang péng ujong kah. Supaya bèk ka peugoe-peugoe lôn. Meunyoe na gob jak tunggée utang, ka peugah lôn hana rumoh. Teujaga pahala puasa tanyoe. Akhirnya. Jadi kan, makin le teungeut, makin miet desya. Ya, ji. Tapi meunyoe teungeut sabe-sabe hana geujak cit. Ha kan? Jadi daripada tapeubuet desya di luwa, ka keuh teungeut tau. Ka teungeut dalam puasa. Gulé-gulé dan nyang aneuk-aneuk di rumoh nonton TV-TV nan, mangat inan. Keu nyan ji. Daripada taduek di luwa enteuk, taupat. Peulom nyoe ban lheueh-lheueh pemilihan nyoe, le dak peutakheun. Leubeh gèt bèk. Nyan kakak ibu-ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, teubiet u keudè, jak bloe gulé ruboh, jak bloe boh tomat, jak bloe campli, bèk trép that awak nyoe bak keudè. Tinggai peugah dong, boh nyang bri sikilo. Bawang mong ôn. Gulé ruboh untuk meulimong ikat. Nyoe limong ikat. Lheueh boh nyan jok péng, wow. Hana payah lé dong inan. Meunyoe tadong inan, na gob enteuk. Kah padang keureupeu. Peue mencik? Lakoe tijih hana iwoe-woe lé. Pakon cik? Inong lagèe ni pelet. Malam jih hana iwoe, iklik-klik inong, iglueng-glueng lé inong, payah teubiet. Lôn meunyoe lôn lakoe jih hana kutak bak takue. Nyang meunan lagèe nyan. Di ketika aib gob ka tateupeue, suudzan tanyoe keu gob enteuk. Ketika suudzan, brok até. Ketika brok até, beu-o tanyoe ibadah. Itu ujungnya nanti. Maka meunyoe nyoe, tanyoe jak bak keudè, woe bagah. Lôn ureueng meukat inan teungku kiban kuwoe bagah, meutinggai habéh pabéh lé awak nyoe. Nyoe tanyoe ureueng meukat inan, aku miet ata tanyoe dong. Peugok yum ata tanyoe dong. Peugah ata tanyoe mantong. Bèk tapeugah ata gob. Nyan dong, ingat-ingat dong nyan. Insya Allah ngon demikian akan na peue tacok singoh di ketika kita kembali kepada Allah. Mudah dan kita termasuk nanti orang yang mendapatkan Aidil Fitri. Nyan. Sebab hana mandum tanyoe mencapai Aidil Fitri. Hari raya mungkin kita semua dapat, tapi Aidil Fitri tak semuanya umat manusia mendapatinya. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, Aidil Fitri itu kembali kepada kesucian. Nyoe abang, bapak, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, sedikit banyak yang sudah sampaikan ibu bapak, mudah-mudahan jeuet keu pelajaran. Ingin sebenarnya lôn treb dong dikeue bapak ibu, tapi karena keadaan tak memungkinkan ibu. Meunyoe lôn karat dek payah randé woe. Di daripada wang nyang teugat woe ju. Jadi kadang na silap bak lôn peugah haba tupéh hati noe lôn lakée meuah beurayeuk that meuah bak ibu bapak. Ka ibu bapak peumeuah? Tameudoa biuk nyang tawoe ju na pada karat lé. Telat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.